Croeso nôl ato ni yma ynghylch y gwartheg a'r gwartheg masnachol sydd yma heddi yn hawlio'r sylw a mae Dylan Davies a Sian Jones yma'n gwmni fi o hyd. Diolch am aros da fi. A mae yna wledd o'n blaen i ni fan hyn, Sian, gyda'r heffrod chydig bach yn drymach nawr, dros 426 kilo. Ni'n dod i'r crem dyla crem nawr. Dyma'r clas, mae gymaint yn y clas yma nawr, a maen nhw'n edrych yn mor dda. Mae'n anodd gweld gwaniaeth rhwng bob un ohonyn nhw'n dywydol, a maen nhw'n gyd mor gyfartal wrth edrych fan hyn. Mor debyg yw. Beth yw ti'n meddwl o'r safon? Uchel iawn. A dyma nhw yn ei llinell ar beirniad fyna o'r Alban. A mae wedi bod yn slic iawn wrth i gwaith y bore yma, Sian, yn do? Wedi, mae'n dda ofnadw. So ddim cymryd lot o amser. Mae'n fynyw sy'n gwybod gwmwys beth mae eisiau. A does dim lot o wyli walian nôl ymlaen. Ond mae'n fair play, mae'n straight i gwybod gwmwys beth mae moyn. A mae'n dechrau nawr gyda heffer hefyn pari, enw hon yw Jess. Mae'n pwyso 433 kilo. Honna'n heffer fach smart iawn. Mae'n condwy Dylan. Mae'n mynd i mwyn cross o Charlie yn ni fe. Definitely, wrth i ffenni a'r clustau mawr na. Mae'n edrych yn sweet iawn. Mae'n sweet. Mae'n dangos unan y dda, yn dwi? A set coesau ni sef ydw. Top line da fyna nawr i ni'n gweld ar eich efo ni mae'n... Digon o hyd yn ddi, mae'n eitha difsifin wrth edrych ar y ochr nawr, mae hyd yn llyd yn ddi. Sefyll yn dda fyna nawr. Mae'n sefyll yn dda. Mae jyst wedi miso mas yr clas o fod yn y babies, yli fe. Ydy, dim ond jyst misio allan, ti'n iawn. 8 kilo oddi mas o fe. A maen nhw'n dod fewn wrth gwrs yn trefnu pwysau fan hyn nawr, sydd yn help i ni wrth ar sylwi ac wrth gwrs yn help i'r beirniad wrth i hi fynd ati i wneud penderfyniad. Mae wedi symud ymlaen nawr te at heffer Matthew Tomlinson, Mustang Sally yw hon. Hon rhyw 5 kilo'n drymach na'r un ysgafna wrth i fe symud ymlaen wedyn at rhywun sy'n gyfarwydd iawn yma yn y sioe haf, y sioe fawr ac wrth gwrs yn y ffair eiaf, sef Tudur Edwards a'r teulu. Mae'r rhain yn gwybod sio ti droi stoc da allan, Sian? Bob tro, chi byth yn gweld Tudur heb dim byd yn edrych arbennig ar y coler. Mae e'n arbenigr ar ei job a wastad yn troi popeth mas yn spot on, ydy. Mae hwnna'n mynd i fod yn gwagos i'r brig sy'n ni'n meddwl, Dylan? Byddwn ni'n meddwl ni. Mae'n heffer sy'n correct iawn o fe ar ei top line. Mae'n aros mas, mae lliw hyfryd, mae lliw dwfon coch na yn aros mas ydy. Mae'n sgwar iawn, dwi'n llawn cig yn y pato. Llawn i cig. Ond ddim wedi gorwneud chwaith, achos mae rhai bod nhw ofalus oedran yma, bod nhw'n cael ei gwthio gormod yn does, Sian? Wel, dyma'r dyfodol dy fe, y trasiedi yma. Mae bobl yn lwco bridio wrthon nhw hefyd, so os ti'n gorbwyda nhw yn awr, bydden nhw wedi mynd dros ben llestri erbyn y dolyg. So, mae'n very fine line rhwng o bod yn llawn cig a dim digon mobile a pwysio nhw gormod amser hyn, achos pwysio ti gormod amser hyn, so nhw'n neud i'r Nadolig. Na, yn union. Mae rai fi sôn am un heffer yn y canol fyna nawr, mae'r beirniad newydd basio heibio wedi bod yn ei gweld i 3-2-2-7, Dylan, yr un froc. Wel, mae hon yn heffer sy'n dal y llygad. Dwi ddim yr un mwyaf gigog yn y dosbarth, ond dyna hi yn dywyn un tlws. Mae marking spert hwnna rwy'n ni. Oes. Eithi nilei pert hwnna rwy. A mae yna rhywbeth broc fel hyn yn does, Sian. Mae yn sefyll allan, ond... Odyn nhw'n mynd. A mae pen bach pert ydi, mae'n drisiad sweet ofnadw. Allai edmygu hon nawr, mas yn y ca, wedi lloia gyda llo bach pert wrth i ochr i, spot on. A Mrs Hinch yw i enw i. Enw da. Enw da, ie. A Mrs Hinch yn edrych y dda bore yma, rhaid i weid. Ac wedyn ni'n symud ymlaen at yr un drws nesaidd, yr un goch. O iddo Dai Thomas a Ogi wrth gwrs. Gwas fyddlon i Dai, maen nhw'n ffrindiau penna ac yn dîm da. Ydy ymcol mae Dai yn ymcol i Ogi, so mae Ogi'n gweithio dy fi yn Cogent, wedi nabod ers blynydde. Enjoyo'r job. Mae hon yn heffer neis yn dwi. Sgwar, mae'n aros yn sgwar yn dwi. Llawn cig, to. Wstad yn troi nhw mas yn arbennig. A wedyn mae'r beirniad bron iawn na'i gweld nhw i gyd. Mae'n cyrraedd y pen yn ar y 10. Un i ddwy bach arall i'w gweld Ifan Phillips hwnna. Heffer 3-2-8-1. Mae'r limousin yn gryf iawn yn y dosbarth yma, yn dwi? Gryf yn ador fe. Ond mae hwn yn ddosbarth cryf dros ben. Tipyn o ffordd i fynd sy'n un tybio,
A mae yna lot o waith crafu pen i'r beirniad June Downey sydd wedi teithio lawr o'r Alban. Mae'n ddynes brofiadol iawn yn y maes, yn rhedeg buchus o dros 120 o wartheg, dros 1000 o ddifed hefyd, felly mae hon yn deall i stwff i'r dim a fydd hi'n gwybod yn union y be mae hi'n chwilio heddi yn osbarthiadau y gwartheg masnachol. Ond tipyn o ffordd i fynd fan hyn, mae yna sawl dosbarth hefyd o aneirod i ddod cyn i ni fynd at y pencampwriaethau nes ymlaen. Felly os ych chi'n fodlon, aros da fi, Sian y Dylan, fydd hi'n bleser cael eich cwmni chi yma i weld y dosbarthiadau sydd i ddod. Croeso nôl ato ni yma i gylch y gwartheg ac i ni dal yma yng nghyffro'r gwartheg masnachol. A dosbarth cynta'r heffrod sydd y flaen y beirniad o hyd y heffrod dros 426 kilo. Ac i ni yn nesau at benderfyniad, Sian. Wedyn, mae sylwi wedi cymryd lot o amser. Nhw wedi bod rawn cwbl o weithiau. Mae'n gwybod gwmws beth mae'n moyn, a mae'n edrych yn mor relaxed, fel dim ond hi sy'n yma. A mae'n fel gydre ar y ffarm ar y iard am pigo gwartheg. Fi'n credu taw a drisiad mae wedi pigo mewn gynta, drisiad na fydde siŵr o fod yn trwma yn y clas fi'n credu. Mae dros 470 kilo hon. Mr James May yw i pherchenog i a Lady Godiva yw i enw i. Beth am yr aner yna ty Dylan? Aner arbennig y fe. Sy'n llawn yn drosto, dros y cefn. A mae'n wrthach o hindquarters day. A mae llydan tu ôl fyd y fe. A mae wedi gwneud y penderfyniad. Wedi gwneud i phenderfyniad. A Annie sydd dros nesau iddi, ar y drisiad ddi, drisiad Colin Phillips. Wedyn ni. So fi ddim yn siŵr ar trydydd, fi ddim yn abod y ferch sydd ar trydydd, pedwerydd trydydd dy fe, a wedyn ni ogi wedyn ni, gyda 2 yn 5 yna. Ond dosbarth cryf iawn fyna i ddechrau'r heffrod, fore teg, a llon gyfarchiadau i James May a Lady Godiva. Ac edrychwn ni mlaen nawr at y dosbarthiadau eraill sydd i ddod yn y man am y tro. Diolch i ti Dylan ac i ti Sian. Diolch. Diolch.